tini sung je samani tui 5 tarik tini sini lottery tabuk sung khosanai o lottery bisingo sabo mano ba maya saimiya ko sung tabuk o lottery noi ko oro sini dajak oboni bisingo sung je khosamani bono sini mobile recharge manai 28 din ni bagui gangkai sung tabuk o bono khosanai ba je bike tongnai bono manai ta gangkai mokjari di gangkai khosadi tabuk jaba kaisa samni mung naidi je mung phaimon bon manai sab mankha parsel ready miko phone la parsel mankha bo beleno khusing jangnai parsel je mung klaimani bon sumate waisa comment khaidi nin mobile sung recharge khaleonai beleno bini bo khusi nangjangnai bo je ek mas recharge mamani bagai ngangkai asungno tebo sini channel norok subscribe khidi comment khidi obo haike sungte borinani nongno video phungnani bagai saitungnai ngangkai belai no ani je channel subscribe khilena hambai khulumaya phote comment te subscribe te like khidi asungno